Reci ti mami kako majmun kaže. A kako kaže lav? Ja. A kako kaže sova? A kako kaže maca? A kako kaže patka? A kako kaže cuko? A kako kaže krava? Bravo. A kako se ti zoveš? Kako se ti zoveš? Kako? Kako se ono zoveš? Pa nije papa. Pa nisi patka. Kako se zoveš? Kako zoveš ti? Kako se zoveš? Gdje je majmun? Kako majmun? Aj, to je lav. Kako manki? Majmun? Kako majmun? Kako majmun? Šta je ono? Svjetlo. A gdje je hurmašica? Nema. Šta je to? Viljuška, to se ne smije dirati. A gdje ti je Tajo? Pa ne Paja, sin. Gdje je Tajo? Paja. Dobro. Okreni se mama, mama nešto pita. Gdje ti je glava? Tu je glava. A kako se ti zoveš? Bakir, pa tako reci. Koliko imaš godina? Vidi Bakre. Bakre.